Ma eelkõige nimetaks ennast tarkvaraarendajaks, et see asi sai juba väga noorelt minul puhul leitud, kui ma õigesti mäletan, umbes 5. klassi ajal. Ja siis ma hakkasin nii-öelda koodi kirjutama ja kuni tänaseni on minu elu seotud igatepidi tarkvaraarendusega. Ehk siis see on minu selline number 1 asi, nagu mida ma ise teen ja mida vähemalt mina arvan, et ma teen Microsoft keelt ka. Et see on see nagu põhiline. Ja sinna kõrvale lihtsalt siis natukene võib-olla sellist asja, et natukene rahandusmaailma, eks ole, et kas ja kuidas ja millesse investeerida, et sellised teemad. Ja samas seda kõike just selles võtmes, et kuna ma olen üpris hea nagu sellel oma põhierialal, siis need investeerimised ja kõik muud teemad, need ei peaks võtma suure osa minu elust, sest ma olen milleski hea ja ma teen seda, milles ma olen hea võimalikult palju ja kõik teised asjad peaksid võimalikult siis nagu passiivselt või ise toimima. Ehk siis investeerimissuund on niisugune hästi passiivne. Aga kuidas see algus on seal 5. klassis juba nagu, et kuidas sa avastasid, et sa tahad seda teha? Arvutit ise on mind huvitanud kauem, kui mu mälu töötab üldse. Ükskõik kuhu sai kuskile tuttavatele külla mindud või mis iganes ja kui neil oli kuskil arvuti kuskil laua peal, siis mina olin kohe käpad sinnapoole, et ma tahan nüüd selle arvutiga, ma ei tea, mängida või mida iganes teha, eks ole. Ja see on kindlasti varasemast ajast, kui mul isegi kõige varasem mälestus on. Et selline tõmme on nagu kogu aeg olnud. Aga 5. klassis eelkõige oli, see läks kuidagi niimoodi, et ma kuidagi avastasin mingil määral, et kuidas teha veebilehti nagu visuaalselt, kus sa sikutad nagu kõiki elemente kohale. Aga kui ma seda siis kooli arvutiklassis tegin, siis sealne IT-juht või kes neid arvutiklasse korras hoidis, tema siis vaatas üle õla ja siis nimetas mulle tollal siis selle esimese nii-öelda programmeerimiskeele, mida ma hakkasin uurima, nimetas PHP. Ja see oli see koht, millest alates ma siis hakkasin vaatama, kuidas päriselt see programmeerimine käib. Et enam ei lohista lihtsalt ekraani peal mingeid elemente paika ja siis ei arva, et nüüd on veebileht tehtud, vaid hakkasin päriselt seda koodi kirjutama ja sealt lihtsalt see lumepall hakkas veerema ja tulid erinevad keeled ja mõned keeled kadusid ära ja teised keeled tulid peale ja niimoodi ta on lihtsalt tänaseni jooksnud. Aga mitut keelt sa siis oskad täna? Noh, hea oleks ära defineerida, mida tähendab oskamine. Et näppinud võib-olla on erinevaid programmeerimiskeeli 10 ringis äkki. Aga noh, asjad, milles ma võib-olla kindlalt ennast tunnen, neid on niimoodi 3 tükki umbes. Noh, on veel mõned keeled, mis ei ole nagu programmeerimiskeeled, aga mida on ka vaja, näiteks veebidisainis kasutatakse CSS-i, CSS-ist sa ei saa kunagi teha sellist asja, et 1+1 ja ta paneb selle ekraanile 2, ehk ta ei ole programmeerimiskeel. Aga sul on seda ka vaja kasutada, kui sa tahad nagu veebilehe disaini normaalselt ehitada, eks ole. HTML-iga samamoodi, et mõned sellised asjad on veel juures, eks ole. Kus tõsiselt saab programmeerida ja mida ma tunnen, et kui ma selle ette võtan, et siis ma saan nagu mingi endale püstitatud ülesandega tehtud, neid võib-olla kuskil 3 kanti. Et muudega kas on ära ununenud või on piisavalt võõras. Mida sa soovitad näiteks noorele, kes tahab nagu programmeerijaks saada, et kust alustada, mis peaks olema esimene keel ja nii edasi? Noh, sellist soovitust on natukene raske anda. Aga eelkõige peaks olema nagu mingi motivatsioon ise midagi valmis teha või peab selline soov olema, et sa tahad panna arvuti enda eest midagi tegema. Et kui motivatsioon on olemas, siis sa niikuinii trügid ennast igalt poolt läbi. Et peab olema selline motivatsioon päriselt midagi ära teha ja panna näiteks arvuti enda eest mingeid asju ära tegema, nii et sina ei pea enam arvutit puudutama. See vähemalt töötas minu puhul hästi tugevalt. Et noh, nooremana oli veel omamoodi boonus motivatsioon veel see, et ma tahtsin arvutimänge teha. Et noh, olen kõiki arvutimänge mänginud igasuguseid, eks ole, ja siis, aga tahaks ise teha, eks ole, tahaks ise ka sellise arvutimängu teha. Et selline motivatsioon peaks kindlasti aluseks olema. Seda just eelkõige jah sellepärast, et ega see programmeerimine nii-öelda alguses lihtne ei ole. Et päris alguses on see, et sa punnid ja sa teed nagu pimedas toast nagu lükkad seda asja aina edasi ja jube vaevaliselt läheb. Ja siis üks hetk jääb mingi klikk ära
järgmisena juhtub, minu enda kogemusest oli selline efekt, et lihtsalt üleöö üks hetk käis klikk ära ja juhtus selline asi, et kui tavaliselt loed nagu koodi niimoodi vasakult paremale, eks ole, rida haaval, siis üks hetk käis klikk ära ja ma avastasin, et ma loen nagu koodi vertikaalis. Ehk ma ei pea igat rida lõpuni lugema ja ma loen vertikaalis, lihtsalt viskan pilgu peale ja ma saan aru, mida ta üritab teha see kood. Ja see käis täiesti üleöö, ehk seal on mingi niisugune klikk vaja, see ei ole kohe olemas. Aga et see klikk ära käiks, selleks tuleb lihtsalt täiega trügida seda teemat. Kui nüüd on vaja mingit keelesoovitust, et neid arvamusi on ilmselt rohkem, kui on arvajaid isegi. Aga näiteks, mida mina soovitaks nagu nagu alustajana, on võib-olla tõesti seesama PHP, millega saab veebilehti teha. Sest PHP-s on võimalik sul põhimõtteliselt ühe reaga juba ekraanile saada see Hello World, aga samas sa saad sujuvalt õppida kuni objektorienteeritud programmeerimiseni välja, mismoodi tegelikult asjad käivad, eks ole. Teistes keeltes, mis objektorienteeritud sa saad oma tarkvara luua, nad tahavad, et sa kohe kirjutadki objektorienteeritult. Ja siis sa pead kirjutama 20 rida koodi ennem, kui sa ühtegi märki näed, et see üldse elus on. Et PHP-ga sul on võimalik alustada hästi lihtsalt ja samas selle sama keelega jõuda ka nende keerulistemate tehnikateni. Et see on nagu minu argument nagu PHP jaoks nagu plussiks just õppimise osas. Igapäevatöös või sellises tõsiselt suurt mingit äritarkvara luues, siis see on pigem ohuks, et sa saad kirjutada ka halba koodi ja see kahjuks veel töötab ka, aga alustajana see on pigem positiivne punkt. Et mina ütleks, et pigem kui alustada millegiga ja endal nagu ühtegi suunda ei ole, et siis veebilehed ja PHP-s. Et mõtlen, kui mõelda nagu programmeerija peale, siis visualiseeri nagu sinu meelest, mis on niisugune keskmine profiil programmeerija just elustiili mõttes. Kas see tähendab seda, et öösiti üleval Coca-Cola pudelid ümber, lõksupakid vedelevad maas, et visualiseeri niisugune keskmine profiil sinu meelest, kes on nagu, milline elustiil on? Et ütleme näiteks, ma olen noor ja mulle pakub isegi huvi see ja mul oleks kannatlikkust, aga mis see minu jaoks tähendab nagu elustiili mõttes olla programmeerija nagu? No see hollywoodilik stereotüüp, jah, seda me kõik teame, et need on need vanemate keldris nohisevad niisugused nohikud, eks ole. Aga nii palju, kui mina ümberringi vaatan, et siis üldiselt nad ei ole kuidagi super erilised. Nad loomulikult tööturule vastavalt, nad on keskmisest jõukamad inimesed, aga samas nad ei ole kuidagi erilised, et on pereinimesed, on mitte pereinimesi, on igasuguseid nagu, kellega ma olen kohtunud, et seal nagu ei ole mingit super läbivat joont. Võib-olla ainus, mida ma olen natukene märganud, on see, et teinekord, kui sa tahad mingil teemal hästi sügavuti rääkida ja sa lähed võib-olla mõnes teemas nagu hästi abstraktsele tasemele, et mingeid põhimõttelisi asju näiteks selgeks rääkida, siis tarkvaraarendajad saavad sellega nagu hästi hakkama. Sest nad on eluaeg tegelevad sellega, et nad abstrakteerivad päris maailma tegelikult. Et sellega saavad nad nagu jutustamises ja dialoogides nagu võib-olla paremini hakkama kui keskmine inimene. Aga see ei tähenda, et ainult nemad saavad. Aga võib-olla see on niisugune kerge, mis tekib. Aga üldiselt ei ole täna niisugust, jah, Coca-Colasid, krõpsupakke igal pool laiali ja pimedas keldris niimoodi Matrix jookseb ekraani peal, et sellist asja, mina ei ole veel sellist arendajat kohanud, et äkki ta kuskil on, aga mina teda näinud ei ole. Mis on sinu unistus sinu tööga seondavalt? Või üldse, tegelikult eluunistus ikkagi küsiks? Sellega on nüüd see, et niisugust super suurt eluunistust nagu väga konkreetselt ei olegi, et on nagu erinevates valdkondades erinevad nagu niisugused mõtted, et mida tahaks nagu saavutada. Et tööalaselt see kõige lähedasem asi, mis on ka nagu hobi on ja kõige tugevam. Et sellel alal on nagu see, et täna olen hästi tugevalt veebitehnoloogiates sees, ehk siis veebilehed ja kõik selline teema. Aga teisest otsast tahaks nagu robotikaga tegeleda, et mingid väikesed vidinad mööda põrandat ringi laskma jooksma, et natukene kodus õhtul olen teinud sellist asja, aga tahaks nagu tõsiselt sellist asja ette võtta. Ja eks neid valdkondi on veel, kus võiks nagu sellist tarkvara arenduslikku poolt nagu proovida ja mängida ja teha, eks ole.
Ja siis on veel valdkondi, näiteks üliäge oleks, kui elus püsimiseks ei peaks käima niimoodi vormiliselt igapäevaselt tööl, vaid sul on mingisugused võib-olla sissetulekud või mingid asjad läbi investeerimise näiteks, on sul olemas sellised sissetulekud, et sa nagu ära ei sure, saad elada nagu mingil mõistlikul tasemel ja siis iga hommik üles ärgates sa mõtled siis, et millise projekti sa täna ette võtad. Et need projektid võivad vabalt jätkuvalt olla mingi sissetulekuga koos, eks ole, võivad ka täiesti tasuta olla. Et noh, miks mitte, et näen kuskil mingit startupi teevad mingit ägedat asja ja siis ma tahan prõmmida neile ukse peale ja öelda, et poisid, te teete ägedat asja, ma tahan teiega koos maailma muuta ja ma tasu ei soovi. Et lihtsalt minna kohale ja teha koos nendega, eks ole. Sellist vabadust oleks nagu hea omada. Et noh, niisugused oleks niisugused natuke suuremad plaanid või eesmärgid, et tööalaselt seda spektrit laiendada ja siis tekitada lihtsalt endale sellist tegevusvabadust. Ma ei tea, kas midagi väga palju niisugust märkimisväärselt suurt veel oskaks välja tuua. Võib-olla nagu tagasi selle programmeerimisteema juurde, et mis on sellised nagu sinu meelest sellised suuremad müüdid, mis nagu programmeerimisega on, mis tegelikult ei vasta tõele. Näiteks sa ütlesid, et sinust ei saagi programmeeri, vaata ennem seda me rääkisime. Jaa, no näiteks kui müütidest nüüd rääkida, eks ole, siis nii mõnigi võib-olla kuskil rääkida midagi sellist stiilis, et no matemaatika peab sul hästi tugev olema. No tead, ausalt matemaatikat üle 5.–6. klassi nüüd küll vaja ei lähe. Et selleks sul ju arvuti ees ongi, et tema arvutab sinu eest ja sina pead ainult aru saama, mida talle selgeks teha ja kui sa seda parasjagu talle selgeks teed, siis sellel ajal sul on võimalus ju kõike internetti ja kõike kasutada. Et sellist pähe tuupimist, aga mitte midagi sellist ei ole vaja. Küll aga ta nõuab natukene teistmoodi mõtteviisi. Ja ma kahtlustan, et see natuke teistsugune mõtteviis on mingil määral andega ka seotud. Ja siit siis tookski selle nii-öelda analoogia välja, millest me põgusalt rääkisime ennem, et me võime kõik õppida tähestikku selgeks, me võime kõik õppida tekste kirjutama, aga ainult mõnest meist saavad romaanide kirjutajaks, eks ole. Et programmeerimisega ma arvan, et on umbes samamoodi, et kõik võivad selle selgeks teha ja see on kasulik asi, mida omada, me igapäevaselt kõik kasutame kirjutamist, eks ole. Et see on ka igale inimesele kasulik, aga niimoodi, et sa tõsiselt nagu oma ametiks, sa oled nagu tarkvara arendaja ja sa oled nagu tõsine tegija kuskil ettevõttes, et siis ma arvan, et see vajab samamoodi annet nagu igast ühest ei saa romaani kirjutada, aga mõnedest saab, eks ole. Et seal on nagu mingisugune andepool ka. Aga samas, jaa, kasulik oleks ta igale ühele. Et isegi kui sinust head arendajat ei saa, eks ole, siis teine hetk sa võid ikkagi kodus leida mingi asja, mille sa saad enda jaoks palju lihtsamaks nii-öelda programmeerida, sa saad midagi enda jaoks ära automatiseerida. Võib-olla paned mingid kardinad ise liikuma vastavalt päikesele ja sinu elu on nüüd peale seda palju lihtsam või nagu mugavam, eks ole, sest sa tegid ise enda jaoks mingi mugavusasja, eks ole. Et ses suhtes kasulik on ta tõenäoliselt igale ühele, aga niimoodi superstaariks saavad ainult mõned. Okei, siis võib-olla viimane küsimus nüüd läks programmeerimise teemal, nagu ma tahaks võtta selle juttu nii kakku. Teinekord võime mingil muul teemal ka vaata. Olgu. Aga see küsimus, et kas PHP või hiina keel? PHP... Vot ma hiina keelt ei tunne. Aga mis sa noorele üldiselt võiksid anda, kas pigem nagu, ütleme nii, et kas see programmeerimiskeel tulevikuks, et sa võiksid olla, tunneksid, et sa oled nagu, ühesõnaga, kui sa tahad endale edukat tulevikku, jah? Okay. Et kumma sa valid, kas programmeerimiskeele soovitud noortele või pigem nagu neid, mis iganes maailmakeele? Jah, ei no hiina keel selles mõttes on nagu hea, et populatsioon mandariini keelel, mis räägib, see on, kas ta oli maailma kõige suurem või peaaegu kõige suurem. Et isegi inglis keelest vist eespool, kuigi inglise keel on nagu rohkem hajutatud. Aga ses suhtes mina arvan, et igast inimkeelest parem on aru saada see, et kuidas nagu arvuti töötab nagu natukene nagu sügavamalt, ehk siis kergelt programmeerija tasemel. Et ega see ei olegi oluline, et milline programmeerimiskeel, et kui sa ühes programmeerimiskeeles oled juba asju selgeks teinud, siis teisele ülehüppamine, kui sa tahad, siis see on ainult mingi nädala töö, eks ole, või nagu nädal sisse elamist, ütleme niimoodi. Et see ei olegi nagu väga oluline, millises keeles sa nüüd programmeerid, küll aga oskus panna masinaid enda soovide järgi käituma on asi, mis muutub ainult olulisemaks, sest sa ise ei jõua kõike ära teha. Aga kui sul kõrval on inimesed, kes panevad enda eest asju tegema, siis sina jääd konkurentsis kogu aeg allapoole.
mis tähendab seda, et kui sa tahad ka nagu jõuda üles või ronida edasi, et siis enda eest panna midagi automaatselt tegema on kindlasti hästi-hästi suur boost nagu. Et noh, paigalseis on ka tagasiminek, eks ole, öeldakse, et täpselt samamoodi ma arvan, et kui sa suudad panna masinaid enda soovide järgi käituma, siis sul on võimalik nii palju rohkem saavutada, et sa lihtsalt oled teistest ees. Ikkagi tekkis üks küsimus juurde. Küsi, mul aeg on. Et kas peab käima ülikoolis või? Kes tahab saada programmeerijaks või teha seda nagu tipptasemel, kas ta peab ilmtingimata minema ülikooli või mida sa soovitad? Kas ise õppida või ülikooli? Ma nüüd see suvi põhimõtteliselt lõpetasin ise nüüd IT-kolledži ära, eks ole. Ja mina läksin sinna selle mõttega, et mina olen ise õppinud eelkõige neid asju, mis mul tol hetkel tundusid põnevad, sest ma enda soovides tegin seda, see on struktureeritud õpe, eks ole. Et ma lähen nagu sinna ja proovin nagu need löökaugud oma tänava peal ära siluda selle kooliharidusega. Ja nüüd, kui ma olen sealt läbi käinud, siis nii kurb kui see ka ei ole, siis ega ta tegelikult umbes seda oligi. Et sa saad seal proovida asju, mida sa kunagi iseseisvalt ei prooviks. Sa saad proovida seal neid 1-2-3 asja, mida sa kunagi ise ei prooviks ja samas ta isegi annab sulle mingi teadmise, et järgmine kord iseseisvus elus nagu midagi selles suunas edasi nagu õppida või uurida. Et mõned niisugused pisikesed nüansid on, aga seda on kindlasti liiga vähe nagu selles mõttes, et näiteks 3 aastat olla ülikoolis, et saada need 3 nüanssi, et see nagu efektiivsus ei ole nagu väga kõrge. Ja no teine pool on see ka, et kui sa tahad ikkagi heaks arendajaks saada, siis peab see sisemine põlemine olema. Et sa ise tahad seda asja teha ja kui sa niikuinii tahad ise seda asja teha, siis sa oma vabast tahtest nii mõnigi öö oled üleval, sest sul on mingi äge asi käsil. Ja see on see, kus sa päriselt nagu õpid ja päriselt heaks saad. Ehk siis arendajaks, niikuinii õpid arendajaks ise. Aga koolist sa saad võib-olla kergelt niisugust teistsugust perspektiivi, mida sa võib-olla ise ei leia üleski. Ja see võib mõnes nüansis niisuguseks heaks boostiks olla küll või niisugune tekitab hoopis teises kohas sul mingi ahaa-efekti, sest sul tuleb midagi meelde, mingi täiesti utoopiline mingi süsteem, mis näiteks võib-olla koolis näidati sulle. Aga see töötas nii tagurpidi ja nüüd, kuna sa tead seda, et siis on võib-olla mingi 10 aastat hiljem on sul mingi ahaa-moment, et kuule, et seda sai ju täiesti tagurpidi ka teha. Et kui prooviks sedamoodi nüüd selle tänase probleemi nagu lahendada ära niimoodi tagurpidi, et kas see aitaks, eks ole, et selliseid efekte võib natukene tekkida. Et jah, aga koolis kindlasti arendajaks ei õpi. Et seda sa teed ikkagi kodus oma vaba aja arvelt ja see ainult niimoodi saab nagu selliseks superstaariks, eks ole. Aga meil oli just arutelu oli 2030 tulevikutööd, on ju. Ja ma ei tea, mina ei tea, kas saab siis niimoodi nagu lüüa 2 eraldi kategooriat, et üks on siis robootika ja teine on see programmeerimine. Kas need on 2 eraldi asja, nagu natuke eraldi asja? Väga ei ütleks. Et robotitele on tarkvara sees. Nii et see ka arendamine, tarkvara kirjutamine, see ongi juba robootika sees. Et mina niimoodi ei ütleks. Mis on oluline tuleviku mõistes, mis mina arvan, et on oluline, on just see, et kui sa ei tegele loovtööga, see on ükskõik mis loometegevus, eks ole, ongi romaani kirjutamisest kuni tarkvara loomiseni, see kõik on loovtegevus. See nõuab inspiratsiooni, eks ole. Et kui sa sellise asjaga ei tegele, siis su töö on ilmselt ohus, eks ole. Et kõik, mis on niisugune rutiinne tegevus, kaupade piiksutamine, millegi transportimine, midagi, mille sa saad ära kirjeldada reeglistikuga, siis kõik need asjad üks hetk kaovad nagu inimese käeuletusest ära, seda hakkavad tegema masinad. Nii et midagi loovat pead sa tegema, sest arvutid ei ole veel inspiratsiooni ära õppinud. Et inspiratsiooni niisugune tulv ja selline inspiratsiooni saamine, see on hetkel veel inimesel unikaalne. Kõike muud saab ära automatiseerida varem või hiljem. Kas nad õpivad kunagi ära siis selle? Kuidas? Kas arvutid õpivad kunagi inspiratsiooni ära? Ma arvan, et inspiratsioon võib-olla tuleb leida.
tuleb leida mingis asjas. Minu jaoks on see tarkvaraarendus, teise jaoks on see kas või klaveri mängimine, eks ole. Arvuti võib sul ideaalselt esitada mingit klaveripala, aga vaata, ta ongi ideaalne, ta paneb iga noodi millisekundi täpsusega paika. Aga vaata, kui sul päris niisugune pianist läheb klaveri taha, siis ta nihutabki selle ühe noodi natukene ettepoole või jätab hiljaks, eks ole. Ja see annab võib-olla teise feelingu. Ehk siis tõeliselt sellised loovad asjad, kus ongi oluline, et seal on sellist ebatäpsust, sellist kaootilisust, sellist asja. Vot seda ma ei usu, et niipea veel masinad ära õpivad. Ehk kui sa millegiga selles suunas tegeled, et siis ei pea ilmselt muretsema.